Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel ozordi Mardi le 28 Me. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Prezidan Wavel Ramkalawan i enplor son bann koleg sef deta e sef gouvernman sorti dan bann pti leta zil pour koz avek en sel lavwa, pour ki lemonn i konpran zot difikilte e zot defi. In fer sa kot katriyenm konferans enternasyonal lo bann pti leta zil. Pour kontinyen fer sir ki lasal akousman dan lopital Sesel i kontinyen gard en bon standar, sa servis in bouz kot ex unit swen entansif pour kontrakter kapab fer renovasyon dan sa landrwa. Minis pour Ledikasyon i dir avek Lasanble ki aktyelman i annan 16 ka aktiv lasante mantal dan bann lekol depi nivo primer ziska pos segonder. Lekol primer Grand Anse Praslin i selebre 75 an ozordi. Nou aprezan pas lo bann detay. Prezidan Wavel Ramkalawan in enplor son bann koleg sef deta e sef gouvernman sorti dan bann pti leta zil pour koz avek en sel lavwa pour ki lemonn i konpran zot defi e difikilte. Prezidan ti pe koz kot louvertir yer katriyenm konferans enternasyonal bann pti leta zil ki pe fer Antigua e Barbuda dan Karaib. Prezidan Wavel Ramkalawan ti dir ki bann pti leta zil i oblize adopte en lapros ini. Dan lepase, zot pa'n reisi prezant en fron ini e zot pa'n kapab koz avek en sel lavwa. Sak rezyon in defann son prop teritwar e Prezidan in donn legzanp konferans enternasyonal COP 28, kot bann pti leta zil pa ti reisi adopte en sel pozisyon. Lo son dezyenm pwen, Prezidan Ramkalawan ti note ki bann pti leta zil i inik. Zot pa atase fizikman avek okenn kontinan e tou sa bann pti leta zil i annan son prop difikilte e vilnerabilite. Ler i annan lager lo kontinan, bann pti leta zil i premye pour soufer avek logmantasyon dan pri lavi. Lefe sanzman klima, pti leta zil i premye pour ganny afekte. Alors, zot napa swa, me pour debout an solidarite avek kanmarad. E Prezidan Ramkalawan ti azoute ki sa kriz sanzman klima i kapab detri tou sa bann pti pei. Deza nou pe vwar lerozyon lakot, blansisman koray, destriksyon biodiversite e bokou lezot ankor. Ler bann pti leta zil a koz avek en sel lavwa, i ti azoute, zot ava pe protez zot gen ekonomik e permet zot kontinyen donn zot zanfan en bon ledikasyon, en servis lasante apropriye e en bon standar lavi. Prezidan Ramkalawan ti azoute ki lentansyon bann pti leta zil se pa pour mandyan personn. Zot senpleman voudre ganny akse avek konsesyon finansman pour zot fer fas avek lavenir e sirviv. E zis pour note ki Prezidan Ramkalawan i Prezidan bann pti leta zil depi Septanm lannen pase. E Prezidan Ramkalawan in rankontre Prezidan Maldivyen, Dokter Mohamed Muizzu, sa akote katriyenm konferans enternasyonal bann pti leta zil ki pe fer Antigua e Barbuda dan Karaib. Le de dirizan in koz lo lenportans ki Sesel ek Maldiv i tonm dakor e adres bann konsern reel ki pe afekte bann pti leta zil parey zot. E anplis ki sa bon relasyon diplomatik ki zot partaze, le de dirizan in osi diskit lo plizyer domenn tel ki tourizm, koneksyon aeryen e proteksyon lanvironnman parmi lezot size. Kriz klimatik i reste o lo azanda le de dirizan, kot le de pei pe kontinyen servi bann platform enternasyonal pour demande ki annan plis solidarite global anver sor bann pti leta zil. Touzour akote katriyenm konferans bann pti leta zil ki pe fer Antigua e Barbuda, Prezidan Ramkalawan in fer kozri avek Prezidan bann Zil Marshall, Hilda Heine. Le de dirizan in dakor pour annan plis korperasyon dan bann domenn kle ki le de pei i annan lentere ladan e osi pour eksplor nouvo domenn kot zot kapab ranforsi relasyon. Kriz klimatik tel ki nivo lanmer ki pe monte e bann sanzman advers dan letan i bann topik enportan ki le de dirizan in osi adrese. Le de dirizan in toulede adres sesyon louvertir sa katriyenm konferans bann pti leta zil ki pe fer, parey mon'n dir, Antigua avek Barbuda. Nou pas lo bann size Lasanble Nasyonal. Pour kontinyen fer sir ki lasal lakousman kot Lopital Sesel i kontinyen gard en bon standar, sa servis in bouz kot ex unit swen entansiv pour kontrakter kapab fer renovasyon dan sa landrwa. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan i ti pe reponn en PNQ dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay, lo sa size. Nou konpran ki annan plizyer semenn ki servis maternite in bouz dan ex ICU. Akoz ki sa in arive e kan ki Minis i ekspekte sa sitiasyon retourn normal? Eski sa pe koz okenn lenkonvenyans pour ners ek pasyan, prenon kont zistans kot maternite i ete la avek labour room? Lazans Swen Lasante in trouv li neseser pour evalye si nou bann lasal nesans pe kontinyen gard sa standar ki nou bezwen pour nou bann manman e zot baba. Pour fer sa, nou'n bezwen aret servi sa bann lasal nesans pour ki kontrakter i vwar pour li menm son leta fizik, enkli tou bann sistenm elektrik, delo, desarz, plafon, laport, etsetera. E answit evalye ki bann travay renovasyon ki pou bezwen ganny fer osito posib. Antretan, nou'n transfer sa servis lasal nesans kot ansyen ICU ti baze. ICU, a son tour, in bezwen bouze e dan sa remaniman, servis postnatal in ganny entegre ansanm avek servis antenatal lo menm letaz e landrwa dan Lopital Sesel. Alor, pour reponn premye parti kestyon, se servis lasal nesans ki'n bouz kot ICU. Pour lemoman, nou pa kapab donn en dele letan lo kan i pou retourn dan son landrwa labitid. Sa pou vin pli kler dan bann prosen zour ki vini, apre ki nou'n fini evalye lakantite travay ki pou bezwen ganny fer lo sa morso batiman. Pour dezyenm parti kestyon konsernan si sa pe koz lenkonvenyans pour ners ek pasyan, reaksyon ki nou'n gannyen se ki ners i trouv fasilite pli agreab e bann manman zot osi zot satisfe avek standar e nivo servis kot ex ICU ti ete. Mon pa okouran okenn konplent spesifik lo sa servis. Byensir nou pou reste angaze ek tou nou kliyan e pasyan pour fer sir ki nou pe touzour delivre selon zot lekspektasyon. Mon kestyon Minis, eski ou pa krwar ki sa in kapab annan en lenpak negativ lo to mortalite zanfan e osi lo to mortalite bann manman, prenon kont ki resaman nou'n vwar kot nou'n perdi set pti baba e pli tarde pour nou war renovasyon ganny fer, i annan risk ankor pour nou bann manman? Mon le reasir tou dimoun ki sa travay pa pe poz okenn lenkonvenyans konmtel pour ni staff, ni bann manman, ni bann baba. I en travay ki neseser, i pe ganny fer. Mon pa vwar okenn koneksyon avek okenn to mortalite. Dokter Louange i obor mwan e in reasir mwan. Si ou annan statistik ki montre lotreman, dir nou. Me selman nou napa okenn statistik pour prouve pour dir to mortalite in monte oubyen in sanze akoz nou pe sanz landrwa kot lasal nesans i vini pour al dan ex ICU. Eski aprezan ler zot fini tou sa bann travay la, eski ICU pou retourn kot ti ete, ouswa i pou reste Mill Road akoz lakantite pasyan i toultan ogmante dan ICU? Plan ki Lazans Swen Lasante i annan pour sa landrwa, se esansyelman konman travay kot lasal nesans konplete. Sa landrwa kot zot ete tanporerman, ki kot ansyen ICU, pou ganny evakye e zot pou tourn labour room oubyen lasal nesans pou retourn kot i ti ete dan lepase. I pou liber sa landrwa kot ICU ti ete. Me ICU li, i pa pou retourn dan sa landrwa kot ICU i ete, parske i ti deza kwense kot i ete. I ti en pe pti pour volim ki nou annan ozordi. Alor ICU pou reste dan sa landrwa kot i ete, ki'n fek bouze, ki ti ansyen Mill Medical. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in dir ki servis vey zanfan i reste en aktivite nob e neseser dan kominote. Minis Valentin ti dir sa ler i ti pe reponn kestyon manm Lasanble pour Plaisance, Richard Labrosse, lo sa servis ki i dir pe kontinyen ogmante. Swivan logmantasyon dan bann servis vey zanfan, eski Minis i kapab eksplik Lasanble ki bann travay ki IECD pe antreprann, sirtou lo kote compliance, pour fer sir ki servis ki ganny ofer i lo standar apropriye pour tou parti prenan? Servis vey zanfan i reste en aktivite nob e neseser dan kominote Sesel. Gouvernman i met bokou lanfaz pour ki sa servis i reste afordab. Se pour sa rezon ki ansanm avek ICD, nou pe rod fason pour kontinyen amelyor servis vey zanfan. Dan Lalwa ICD, i fer provizyon pour annan en standar lo nivo lasante, sekirite, lespas, nitrisyon, eksetera. Pour ki bann dimoun ki antre dan sa servis i konn zot lekspektasyon. Zofisye ICD i travay avek sak bann operater daycare ouswa childminder pour fer ki zot tou zot konpran sa lekspektasyon. Anmenmtan, dan ICD i annan en seksyon compliance ki kontinyen swiv sa bann operater pour asire ki zot kontinyen fonksyonn lo bann standar ki'n ganny etabli. Lesansyel se ki ler en paran i met son zanfan dan sa bann servis pandan lazournen, son lespri i anpe. Anmenmtan, en operater ki anvi antre dan sa biznes, i annan li en model pour li swiv. Gouvernman i kontinyen asire ki bann zanfan ki dan en servis childminding ouswa daycare i kontinyen ganny son 750 roupi tou le mwan pour soulaz en pe kou vey zanfan pour bann paran. Sa i en mezir ki garde e ki kit sa servis afordab. Minis in fer resorti ki kot ICD zot annan en seksyon pour compliance, ki sa i tre enportan. Mon felisit zot pour sa. Me mon ti ava kontan konnen, sa seksyon li menm, ki mannyer zot monitor bann aktivite e ki mannyer zot pour zot enplimant bann standar li menm. Mon dezyenm kestyon, Mr Speaker, ki bann sipor ki zot donn bann childminders pour fer sir ki zot osi zot on track avek sa standar e ki deor zot donn sa bon servis e parey nou dir care pour nou bann zanfan? Lalwa i fer provizyon ki lenspeksyon i ganny fer tou le 6 mwan, ler ki zot in fini anrezistre avek ICD. Selman nou, nou pa esper sa 6 mwan pour nou ale. Detanzaot nou fer bann spot check visit. Nou'n ganny en nouvo transpor, en nouvo van, dan Bidze lannen pase. So, nou pe make use of it, akoz nou ti napa ase transpor, bann dimoun ti servi bis piblik pour ale. So, prezan ki nou annan sa fasilite a nou dispozisyon, nou make maximum use of it. Apre osi tou, si en manm piblik ouswa en paran i fer en konplent, nou osi tou pran sa serye, nou ale, nou al verifye e fer bann lenvestigasyon neseser. Osi, bann zofisye i al fer bann vizit konzwent avek Public Health, SFRSA, Planning Sosyal, nou menm nou ICD, zisteman pour nou vwar si i annan kat standar ki mandatwar ki zot bezwen fer sir ki zot in met li an plas avan ler ki zot anrezistre. Prezan ler zot anrezistre, zot annan sa lezot sis standar ki nou donn zot en dele letan pour zot kapab kontinyen met li an plas. Si letan nou pe fer nou vizit routine, or spot check, or lenspeksyon tou le 6 mwan, nou vwar pour dir i annan serten rekomandasyon ki sak fwa nou ale, i kontinyen apiy lo bann rapor. So nou call in bann childminders one on one, osi tou si i annan pour fer avek standar bann diferan sekter, nou anmenn en reprezantan bann sekter, nou asiz avek zot, nou diskite pour nou vwar ki kalite sipor ki zot bezwen, ki kalite lasistans, ki kalite advice ki nou kapab donn zot pour zot redwir kantite rekomandasyon ki zot annan, akoz zot bezwen fer sir ki a tou pri bann standar pe ganny enplimante. E si zot bezwen ankor en pti pe plis dele letan, nou donn zot. Lannen 2023, nou'n annan apepre 90% bann servis swen zanfan dan lakour ki anrezistre avek ICD, ki an compliance avek bann standar. So nou tre kontan kot ICD pour tou sa zefor, tou bann travay, tou bann gidans, tou bann konsey, tou bann training ki nou pe donn bann dimoun, e zot pe met li an pratik dan lakour. E sa i bon pour bon sipervizyon, lasante, sekirite e bon devlopman nou bann pti zanfan. Servis ki daycare i ofer, formasyon pour bann operater daycare, lezot dimoun ki donn swen zanfan, nouvo kota pour bann childminder kapab vey ziska 12 zanfan, e dimoun ki donn swen zanfan dan bann flat par lao premye letaz, i lezot size ki'n adrese dan bann kestyon siplemanter. Zot in osi adres size aksyon disipliner, enkli sispansyon sertifika pour en pe letan pour serten operater ki'n kontinyelman pa swiv standar ki an fors. Sef Egzekitif ICD, Shirley Joppy, in dir ki ziska prezan in annan en sel operater ki ti ofer servis dan lakour ki'n perdi son sertifika vey zanfan akoz in annan plizyer konsern, enkli permisyon planning, lizyenn ek son prop kondisyon lasante. I annan 16 ka aktiv lasante mantal dan bann lekol depi nivo primer ziska pos segonder, laplipar i bann garson dan lekol primer. Se touzour Minis Justin Valentin ki'n dir sa dan Lasanble bomaten ler i ti pe reponn kestyon manm proporsyonnel LDS Anne Bistoquet. Minis in dir ki sa sif i dapre statistik ki'n gannyen avek son partner, Minister Lasante, ki travay avek son minister dan bann ka parey. Minis in osi demande ki lezot zanfan i regard bann ki malad avek plis konpasyon, pa stigmatiz zot, donn zot sipor e enkli zot dan zot serk zanmi, parmi lezot demann. Eski Minis i kapab enform nou lo statistik zanfan avek lasante mantal dan bann lekol primer, segonder e pos segonder? Mr Speaker, sa size lasante mantal, sirtou bann maladi ki afekte lasante mantal bann zanfan, i en size ki ase serye, ki nou devret adrese. E i byen nou pe konmans sa topik la dan Lasanble pour gete petet pli tar ki mannyer nou kapab elabor plis e anmenn bann solisyon, bann soutyen pour bann diferan dimoun, diferan zanfan e lezot, zot paran osi ki ganny afekte. An tou, i annan 16 ka aktiv. Sa lenformasyon ki nou'n gannyen avek nou partner, se Minister Lasante. I annan 16 ka aktiv. I annan kat fiy e i annan 12 garson. E sa i enkli wit garson e en fiy dan primer. Dan segonder i annan trwa garson e de fiy. E dan pos segonder i annan en garson e en fiy. Mr Speaker, atraver sa kestyon, mon pe demann bann zanfan e bann kominote kot lekol pour zot get zot bann dalon, zot bann koleg ki annan lasante mantal avek en pe pli konpasyon, pour zot pa stigmatiz sa bann zanfan ki malad, me plito donn zot sipor. Donn zot bann lantouraz sipor, akoz i bann moman difisil. Kontinyen enkli zot dan zot serk zanmi. I bann moman kot zanfan, sa bann zanfan sirtou ki malad, i pli bezwen zot. Alor sa i en lapel atraver sa kestyon mon anvi dir avek bann koleg kot lekol. Minis, an vi ki nou konnen pour dir sa statistik ki ou'n donnen i enn ki ase gran pour nou bann lekol. An vi ki dan nou lasosyete konmela, nou annan bokou problenm drog, lalkol, kot nou war paran pe esey rezoud problenm par lager, nou menm vwar lo rezo sosyal. Eski ou minister pe fer en plan avek Minister Lasante pour zot kapab fer en travay, en survey nasyonal, pour zot vwar egzakteman si sa sif i li menm li, oubyen si i annan bokou plis ankor ki nou pa konnen, an vi ki nou vwar pour dir performans zanfan i pa enn ki stab, i enn ki pe monte desann, petet sa i pe zwe en rol ladan. Sa i bann ka ki aktiv. Savedir i annan bokou plis ka ki sa, me selman bann paran oubyen sa bann zenn, zot pa pe raporte pour zot tretman. And an se ki konsern sibstans, definitivman, tanzantan nou tann sa bann ilistrasyon lo problenm sibstans dan pei, the level of problenm sibstans dan pei. Si nou pe dir pour dir nou annan en high level of labi sibstans dan pei, i vedir pour dir sa osi i en siny ki annan lenpak lo bann zanfan ki ganny konsevwar e ki ne dan en konteks kot i annan labi sibstans. Par egzanp, sirtou, i tre remarkab, bann zanfan ki ne avek bann paran ki'n servi hard drugs, ou sinon bann paran ki'n servi lalkol dan letan lansentman. Pour various rezon, bann dimoun i retisan pour al rod servis. Sa ki Minister Ledikasyon in fer, in ouver en brans pour mental health clinic dan ledikasyon. Akoz oparavan ti difisil, bokou pli difisil pour bann paran anmenn zot zanfan kot Green Roof. Me la letan nou ganny staff mental health ki vin kot nou dan lasemenn, so bann dimoun i ganny en pti pe plis sa sans konfidansyalite pour vini, akoz i pe antre dan Minister Ledikasyon, personn pa konnen i pe antre dan en klinik. Kot i konsern en survey, i pou en keksoz ase konpleks pour fer sa, akoz avan en dimoun i ganny dyagnoze ki i annan en kondisyon malad mantal, i annan en seri resers ki ganny fer o nivo lasante. Me i annan dimoun i al rod led ayer, i pa al kot Minister Lasante oubyen i pa vin kot nou. Laplipar paran i korpere, i kolabore. Ansanm nou pe fer en travay ki mwan mon krwar i vreman byen, i efikas, i eksepsyonnel, e nou pe ganny bann rannman. E apremidi, Lasanble Nasyonal in konmans deba lo lamannman dan Lalwa Lotorite Por 2024, e sa deba pou kontinyen demen. Bann dimoun ki vann souvenir dan bazar Sir Selwyn Clarke i annan ziska le 1 Zen pour met lord dan lafason ki zot exhibit zot bann prodwi, e sa i osi enkli lenz. Sa in vin apre ki Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz, SFRSA, in fer sorti zot rapor lannen pase ki dir ki nanryen pa'n fer pour remedye sitiasyon an ka i annan en dife. Lotorite bazar ansanm avek SFRSA in zwenn sa group dimoun pour vwar koman pour travay ansanm pour rezoud sa sitiasyon. Dan sa rankont ki ti fer kot biro CEPS, anviron en ventenn vander ti la pour eksprim zot lo desizyon ki Lotorite Lagrikiltir pou bezwen pran konsernan lafason ki zot exhibit zot bann lenz dan bazar, sirtou anba lavarang. Zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, Simon Nourrice, i dir ki priyorite sa bann dimoun se evakyasyon. E lalwa i klerman dir ki semen evakyasyon i devret kler a tou moman, lefet ki aksidan pa averti. Mon ti fer lenspeksyon an zeneral dan bazar, me selman parey sa bout kot nou pe koz la plis anler, ki annan problenm i anler kot bann zafer kreol, for anler, ki zot vann bann zafer anler, kot i annan restoran tou. Me selman an ka i annan en dife anler la, pour zot lenformasyon, i deza annan de staircase ki dimoun i kapab evakye. Ki kot priyorite la se evakyasyon. Savedir dimoun evakye zot lekor. E letan ou dir sa rapor ti soumet lannen pase, ou'n koz lo evakyasyon, ki desizyon ki Lotorite Bazar pe pran? Pour lemoman nou pa ankor konn egzakteman ki zot menm menm zot bazar zot pe pran. Otomatikman zot bezwen swiv sa ki nou nou'n dir. Savedir si management bazar pe deside pour li pa fer sa ki nou nou pe dir, aksyon i bezwen ganny pran. I donn nou rezon pour enkyet. The thing se ki, par egzanp, i annan sa restoran ki ti la, ti annan bokou konplent konsernan li. I annan follow-up vizit pour nou fer. Responsab bazar Vincent Germain i dir ki dezormen, apartir le 1 Zen, okenn vander pa pou kapab exhibit zot bann lenz lo lavarang, menm si sa ti en pratik pour atrakte kliyan. I annan bann dimoun ki, par egzanp, in anvi met son lenz en serten landrwa, oubyen i dir ou, mon laboutik kot i ete, mon pa pe ganny vizibilite, kliyan pa pe war mwan. In annan bann let oparavan ki zot in deza demann permisyon, i vann, ou pa'n al kot minis, in al kot chief, me zot in demann permisyon, ti ganny agree, konmkwa pour dir, par egzanp, mwan, mon pou dir ou, i annan dimoun ki'n ganny permisyon pour li met en rack, akoz kot zot laboutik i ete, nou annan en seri laboutik ki en serten landrwa, ki nou war pour dir, kot zot ete, vre, vizibilite i en pe poor, e zot ti ganny permisyon pour zot met en rack sa bann letan. Be apre ki rack in ganny mete, nou konmans ganny ankor konplent konsernan sa bann rack, akoz zot ti pe deza met lenz anba lafarang zot tou, me nou pe ganny problenm konsernan rack. I annan kekfwa ki deryer, i annan en serten miray ki pa apartyen a personn, ti vid, zot in demann permisyon pour met lenz, ti'n ganny permisyon pour mete, i annan ki ti'n demande pour met en pti lakord en pti pe par lao son laboutik, e son lakord pour li met en pe lenz par lao laboutik, nou ti'n donn permisyon pour mete, be nou pe dir tousala nou tire, la nou tou dimoun fair and square, napa okenn dimoun ki pou ganny okenn an plis, okenn an mwens, tou dimoun lo laboutik. Akoz zot lwe laboutik, pa okenn anler, pa okenn lezot landrwa, zot a met lo laboutik. Nou lekip in fer en pti vizit pour vwar sitiasyon, sirtou sa bout anler kot bann vander souvenir i baze. La, serten vander i eksplike akoz ki zot met zot bann prodwi dan sa fason. Mon byen satisfe ki minister pe fer. Nou manager tou lazournen i vini, i dir nou pa met lenz la. Me nou, nou pa pe ekoute. Mwan, mon war i byen ki minister pe fer, parski mwan, mon deryer laba, si en dife i pran, mon pou pri dan sa dife. Mon pa pou kapab debat mon lekor. Mwan, mon pe abide avek sa ki minister pe dir. Mon war sa ki pe fer, ki minister pe fer, i tre byen. I met en lord. Akoz landrwa ki mannyer i ete, i tro ankonbre. Parey, si dife i pran, i pou ariv en gro problenm pour bann dimoun ki deryer pou kapab sorti. Savedir, i vin parey konman en sekirite pour nou menm. Mwan, pour mwan, mon pa mind. Manager bazar i vini, i dir nou pour nou kapab avanse sa ki pe bar semen. Selman sa lalwa le premye, mon pa pe aksepte akoz sanmenm sa ki nou bouse manze sa. Pour tou sa letan ki mon la dan bazar, depi vye bazar ziska la ozordi mon la. Si zot pou dir mwan anmas tou mon lenz, kote mon pou al mete? Kote mon pou al travay? E sanmenm sa ki mon travay sa. Be si zot, zot krwar i annan en semen ki'n bare, zot ki bezwen debouse. Pa nou ki pou bezwen debous bazar, akoz i pa nou propriyete. Si zot in bare keksoz, mon pa pou kapab ale pour mwan pran keksoz pour mwan kas sa. Nanryen la devan, oke? Mwan, mon laboutik i la dan sa dernyen bout. Se mwan, mon problenm se ki mwan, mon pe gannyen aktyelman, se ler mon vini bomaten, ler koridor in bloke kliyan, mon pou bezwen war mwan pe demann pardon depi dan peron ziska ler pou al kot mwan. Vi ki laboutik ti bon piti, mon piti ti demande pour si zot kapab deblok la, pour li pa bezwen ganny bloke kot i vini ek sa ta laba, i ti a koup la, i ti a ganny en semen pour li vini, oubyen kliyan. Wi, si ti'n deblok la, dan plas pour li ganny bloke la kot i vini, akoz ou dir ou a pas par lot kote, pour ganny en semen desann, lot kote osi bloke. Menm avek tou sa leksplikasyon, desizyon i reste ki apartir le 1er Zen, okenn lenz pa devret ganny met an exhibit lo balkon. Sa lannen i fer 75 an depi ki lekol primer Grand Anse Praslin in ouver. Sa lekol ti ouver son laport avek etidyan le 8 Me 1949. Pour rekonnet sa lakonplisman, in annan en selebrasyon kot lekol ozordi. E ti le 8 Me 1949 ki lekol primer Grand Anse Praslin ti ouver. Paran e granparan plizyer etidyan e menm serten ansenyan in fer zot primer isi kot sa lekol. Lekol primer Grand Anse Praslin in montre zot lapresyasyon anver plizyer ansyen ansenyan, paran ek lorganizasyon ki'n ede fer ki ozordi i selebre 75 an an egzistans. Miss Sylvette Suzette i en ansenyan ledikasyon fizik depi 1993. In ede fer lekol ranport plizyer lakoup. Sa i 2 an pase dan sanpyona atletik ki ti fer Mahé. E nou ti war nou viktorye parmi bann lekol primer, sorti best overall primary school. Sa i mon pli gran akonplisman pour mon lekol. Pour sa 31 an, okenn leksperyans ou ti a kontan rakont nou? Wi, mon kontan akoz i annan bann parey Miss Valeshka. Mon vwar li ozordi pe ansenny avek mwan as a PE teacher. E menm Serif osi, in vin travay ek mwan. Zot ti mon past student, konmsi mon fer zot lekol. Apre mon vwar zot, zot in vin travay avek mwan. En lot ansenyan ki bokou zanfan in pas dan son lanmen i Miss Priscilla Athanase, ansenyan P1 ek P2. Mon very proud akoz i annan bokou ki'n achieve dan zot ledikasyon. E parey Fabio Azemia, i enn parmi mon bann etidyan ki ozordi i pilot. E mon very proud. E mon menm annan bann ansenyan, bann ex-etidyan ki zot la dan sa lekol, zot in vin konman teachers. E mon very, very proud pour dir ozordi zour mon war mwan ankor la, e ki mon bann ansyen etidyan in vini vin zwenn mwan dan sa menm landrwa travay. I ti Sir Selwyn Clarke ki ti ofisyelman ouver sa lekol an 1949. 75 an pli tar, son plak komemoratif in ganny restore konman en levidans pour bann fitir zenerasyon. E moniman ki ti inogire lannen 2000 i aprezan devan larantre lekol. 2 an apre ki moniman milener ti inogire, dezas ti frap lekol. Le 7 Septanm 2002, gro divan Praslin ti balye tol lo batiman lekol. Premye gro divan ki ti pase lo Praslin, kot i ti detri bokou bann pye dibwa dan semen Côte d'Or. E ler nou ti vini, ti annan bokou dega, kot pye dibwa ti'n tonm lo tol, tol ti'n dekouver, e nou ti bezwen transfer zanfan pour zot vin lekol apre, kan nou, nou ti bezwen fer sa gro netwayaz dan nou lekol. Konbyen zour ti pran pour lekol repran? Ti pran en semenn. I ti osi annan en lensidan gas ki ti arive le 1 Zilyet 2010. Nou, nou menm nou pa konnen kote sa loder ti vini, me selman nou lekol ti ganny afekte en kantite. Nou ti santi zis en loder drol. E ti annan bann mis, e zanfan ti ganny afekte sa zour akoz par sa loder. I annan bann mis ki ti admit, i annan enn ti al maye tou sa zour. Me selman nou pa'n les sa, nou lanmen tonbe par sa loder. Son lannmen nou ti reouver nou lekol. Letan ou tann sa bann lensidan ki pe arive Mahe, ou war li en pe parey? Wi, i fer mwan remind mwan sa letan, konmsi ki ler nou ti ganny afekte premye fwa. Apard bann sanson, ek ladans, i ti osi annan en gato spesyal pour sa lokazyon spesyal. Lanbasad Sinwa in fer en donasyon 70 000 roupi avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, e osi plizyer kado e zartifay manze kot Vilaz Prezidan. Sa i a lokazyon lafet zanfan e festival zanfan. 70 000 roupi i sonm ki Lanbasad Sinwa isi Sesel in donn Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, pour ede avek bann selebrasyon festival zanfan ki en levennman anyel. Sa in zisteman a lokazyon festival e lafet zanfan. Anbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan, in dir ki Lanbasad Sinwa i en parti kominote Sesel e i fer li son devwar pour ed sa kominote. The children cause is the common cause of the society, and the well-being of the children concerns each and every family. Compared with their grandparents and parents, we can say that children are living in a better world, free from hunger and many diseases. However, in the era of globalization and information, children's development are facing new challenges. They need more tailored services and support from the society. The embassy is a part of local community here in Seychelles, will continue to provide assistance to the enhancement of children's welfare in Seychelles. Sef Egzekitiv NCC, Yasmin Oumarji, i dir ki bann tel donasyon i toultan edan. Ki mon kontan ozordi ki sa madanm in dir, se pour festival zanfan, me osi avek zanfan. Alor nou kapab servi li during the year, pour ek bann aktivite ki nou pou fer ek zanfan. I annan bokou bann aktivite, par egzanp, la nou pa ti pe fer konpetisyon, nou pe fer storytelling le 22 Zen kot library. Nou kapab servi sa larzan towards sa si nou bezwen pey bann storyteller. Nou annan nou book parade la Sanmdi. Nou annan kouler kiltirel nou pe fer an Zilyet, lafen konmsi nou festival kot ICCS. Sa osi, sa larzan i ed nou pour nou fer sa bann aktivite. Ler nou ti fer premye lannen, nou ti fer festival zanfan, nou ti servi larzan ki nou ti annan, nou ti pe pran en pe, apre ler Sinwa osi ti donn nou en pe, i ti ariv apepre 200 000 roupi. Delegasyon Sinwa ti answit vizit Vilaz Prezidan pour en lot donasyon. Laba in annan plizyer kado dan form zouzou e osi plizyer zartifay manze. Bann zanfan in montre en pe zot abilite dan danse. Responsab par enterim Vilaz Prezidan, Miranda Hollanda, i dir ki Vilaz Prezidan i toultan ganny bann sipor dan kominote e ki zot osi, zot esey ed bann zanfan ki dan lakominote. Nou vreman apresye avek Lanbasad Sinwa ki'n vin fer sa donasyon ozordi, e i pa premye fwa osi ki zot vin fer donasyon. I en keksoz ki kontinyelman arive toulezan. E nou sa donasyon, parey nou toultan nou dir kot giving back, OK? The more we receive, the more we give back. E nou pou servi li isi ek zanfan dan vilaz, e osi byen ki ler i annan bann lokazyon spesyal an deor, nou rode kote zanfan i ete, pour nou osi, parey nou dir, al donn zot sa pti git ki nou toultan anmenn lazwa dan leker bann lezot zanfan as well. Eski ou war i annan en mankman dan sa bann tel aktivite donasyon kot zot? Pour le moman, mon pou dir, donasyon, dimoun i kontinyelman donnen. However, lannen pase avek sa disaster ki ti arive le 7 Desanm, nou'n remarke pour dir i annan en rediksyon. Pour nou i OK, akoz sa bann dimoun ki'n perdi tou, zot bezwen osi ganny led. E ler nou ti vwar pour dir sirtou an Desanm, kot bann zanfan i la dan vilaz, kot sa kantite dimoun ki ti abitye vini, kot i pa ti vini, pour nou, nou ti kontan. Akoz laba, zot pli bezwen ki nou, OK? E ozordi, parey nou dir, si nou war bann dimoun i vini enn, ant, ant, pour nou toultan nou dir ek Senyer mersi. OK, nou laport i ganny tape, nou laport i ouver, e nou an retour nou al tap en lot laport pour fer ouver ositou. An se moman, i annan 28 zanfan aze ant 3 a 17 an ki pe reste kot Vilaz Prezidan. Taler lo SBC 2, apartir 9 er, nou pou annan progranm News Extra. E dan sa enn progranm, nou pou konn plis lo lenportans vaksen HPV pour bann garson, performans finansyel fon pansyon lannen pase e mezir ki pe al enplimante dan bazar apartir sa Sanmdi le 1er Zen, konsernan fason ki vander i egzibit zot prodwi e osi souvenir e lenz. Mersi pour swiv bilten.